Tikulandireni pano pa tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Lachinai pa 11 May 2023 ndipo tidakali munyengo ya pasaka. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la ntchito za atumwi mutu 15 kuyambira ndime ya 7 kulekeza 21. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Innocent Petro, wophunzira pa St. Paul the Apostle Seminary mu Diocese ya Mangochi. Salimo yathu imene timverero ndi Salimo 96. Mawu a muthenga wabwino akuchokera mu uthenga wabwino wolembedwa ndi Yohane mutu 15 kuyamba ndime ya 9 kulekeza 11. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Christopher Chatsogola kuchokera ku St. Paul the Apostle Seminary mu Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba ndikuti tisawavute anthu a mitundu ina amene akutembenuka mtima kumatsata Mulungu. Mawu a m'buku la ntchito za atumwi ntchito 15 ndime ya 7 kuzekeza 21. Pa nthawi yomweyo atakambirana nthawi yayitali, Petro adayimirira nawawuza kuti, abale anga, mukudziwa kuti pa masiku oyambaja Mulungu adandisankha ine pakati pa inu kuti ndilalike uthenga wabwino kwa anthu a mitundu ina, kuti amve ndi kukhulupirira. Ndipo Mulungu amene amadziwa mitima ya anthu adawachitira umboni pakuwapatsa Mzimu Woyera monga adapasira ifeyo. Mulungu sadasiyanitse konse pakati pa ife ndi iwo, koma adayesera mitima yawo ndi chikhulupiriro chawo. Tsono mukumuyeseranji Mulungu pakuyika m'khosi mwa ophunzirawo goli limene ngakhale makolo athu kapena ife tomwe tidalephera kulisiza. Iyayi, timakhulupirira kuti chopulumutsa iwo ndi ife tomwe ndi kukoma mtima kwa Ambuye Yesu. Onse mu msonkhanomu adangoti chete nkumamvetsera Barnabasi ndi Paulo akufotokoza za mmene Mulungu adachitira zizindikiro ndi zozizwitsa pakati pa akunja kudzera mwa iwowo. Pameneyo aja adatha kulankhula, Yakobo adati, abale anga, mundimvere. Simoni wafotokoza za mmene Mulungu pachiyambi pomwe adakumbukira anthu a mitundu ina, pakupatula ena pakati pawo kuti akhale anthu akeake. Zimenezi zikuvomerezana ndi mawu a aneneri. Paja kudalembedwa kuti, zitatha zimenezi ndizabwerera, ndizamanganso nyumba ya Davide imene idagwa, ndizamanganso zopasuka zake, ndikuziyikanso. Ndizachita choncho kuti anthu ena onse afunefune Ambuye, ndiye kuti anthu a mitundu yonse amene amadziwika ndi dzina langa. Akutero ndi chauta, amene adawulula zimenezi kuyambira kalekale. N'chifukwa chake ine ndikuti, tisawavute anthu a mitundu ina amene akutembenuka mtima kumatsata Mulungu.
Koma tiwalembere kalata nkuwawuza kuti asamadye zimene zili zosayenera chifukwa zidaperekedwa kwa mafano, alewe dama, ndipo asamadye nyama zochita kupotola, alewenso magazi. Paja kuyambira kalekale mu mzinda uliwonse muli anthu ophunzitsa malamulo a Mose, ndipo amawerenga mawu ake m'nyumba za mapemphero pa tsiku la Sabata lililonse. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Yohane woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yohane mutu 15 kuyamba ndime ya 9 kulekeza 11. Monga momwe Atate andikondera, inenso ndakukondani. Muzikhala m'chikondi changachi. Ngati mutsata malamulo anga, mudzakhala m'chikondi changa, monga momwe ine ndatsatira malamulo a Atate anga, ndipo ndimakhala m'chikondi chawo. Ndakuwuzani zimenezi kuti chimwemwe changa chikhale mwa inu, kuti chimwemwe chanu chikhale chathunthu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo okondedwa mwa Ambuye, leronso Mulungu walankhula nafe pamene tasonkhana kuti tipemphere. Ndipo mawu oyamba amene tawerenga akutipatsa phunziro labwino momwe tingakonzere mavuto m'banja, pa sukulu ngati pano, ngakhalenso m'mipingo mwathu. Pamene awiri atatu asonkhana, sipangalephere kukhala kusiyana pakaganizidwe, pakalankhulidwe, ngakhalenso pakachitidwe. Sitingathe kuchita chimodzimodzi. Zimenezi zimachititsa kuti pakhale kusiyana pa zina. Choncho pamene tasiyana popeza ndife anthu, mpingo kudzera m'mawu alero akutithandiza kumvetsa monga mmene tingakonzere mavuto amene abwera m'banja mwathu, pa utumiki wathu, mu mpingo mwathu, ngakhale pa sukulu pathu. Ndiye mawu ayamba ndi kutiwuza monga momwe apostoli adayankhira vuto lina limene lidagwa pachiyambi pa mpingo. Ndiye vuto limene lidagwa ndi kamvetsedwe ka kuumbalidwa. Ayuda eni wake amalimbikitsa zoti munthu akafuna kukhala kuti atsate Yesu, akhale Mkhristu, aumbalidwe. Ine nditavomera kuti anthu akunja nawonso akhoza kukhala Khristu, akhoza kukhala kubalalikidwa. Koma kuti akhale na Khristu poti akulowa mu moyo wakhala ngati wa Ayuda chifukwa cha ubatizo akusanduka ana ndi zidzukulu za Abrahamu, aumbalidwe. Ndiye zinanso zimene amawaletsa, zimene zachokera mu chikhalidwe cha Chiyuda. Ndiye kenaka amvetsera, sakungopereka pompo yankho kuti tiyankhe motere. Ayi, akumvetsera ndiye akunena kuti tamva zimene mwanenazi, sitikuyankhani, tiyambe kaye tabwerera ndiye tikakumane ngati mpingo, kenaka tipeze yankho yakupatsani. Akufuna kutiphunzitsa kuti pali mavuto ena inde amene tikhoza kukonza mwatokha, koma pali mavuto ena amene akukhudza banja lonse, amene asowa kuti pokonza pakhale amayi,
pakhale ana, pakhale abambo, ndi mwakonze nonse muli pamodzi. Chimodzimodzinso vuto ili limasowa mpingo wonse kuti ukhale pansi ndi kupezera yankho lokhazikika. Ndi adapanga sinodi yoyamba, msonkhano waukulu wa mpingo. Tayenda, talalika, anthu abatizidwa, anthu atembenuka. Komatu pali vuto ili la mmene tingamvetsere Chikhristu ndi kuumbalidwa ndi zikhalidwe zina za Chiyuda. Ndi atakambirana, aliyense apereka maganizo ake ndi kumvetserana molemekezana, akupangano yankho lakuti lipite. Ndi mwa yankho limene apereka tsopano, atasonkhana adapeza yankho. Simoni pofotokoza adati, atayamba kufotokoza pa chiyambi cha mpingo ndi zina zotero, adapangano chiganizo kuti tisawalemetse anthu amene akutembenuka kuchokera mu mitundu ina kapena anthu akunja, koma m'malo mwake tingowaletsa kuti alewe dama, alewe kudya zinthu zoperekedwa ku mafano, alewe kudya zinthu zongopotola, alewe kudya magazi. Zimenezi zimene zikupezeka kuti muchipangano chake ziliponso inde, ndipo zimenezi pamene kuti alewe zokhazi. Koma pa nkhani yakuumbalidwa akuyankha kuti tisawalemetse chifukwa cha zimenezi. Mipingo yathu yambiri ikukhazikitsidwa pakati pa mitundu yosiyanasiyana ndi zikhalidwenso zosiyanasiyana. Zikhalidwe zina ndi zabwino, tikhoza kuzitenga nkuzipatsa malo mu mpingo kuti zikometse chipembedzo. Koma zikhalidwe zina sitikuyenera kuzitenga chifukwa sizingakometse chipembedzo, komanso sizionetsa kuti Mulungu ndi wa onse, ndiponso kuti chipulumutso chimene Yesu wabwera nacho pakufa pa mtanda ndi pakuuka kwa akufa ndi cha onse. Ndi akutipempha zimenezi. Poletsa kuumbalidwa, makamaka ife amene tili kumangochi kuno, tikudziwa kuti ndifosiyana mitundu, kamvetsedwe ka zinthu. Imodzi mwa chinthu chimene chakhalitsa kuno ndicho kuumbalidwa. Kotero kuti kupanda kumvetsa zikugawa mpingo kuti akhristu enieni ndi amene adaumbalidwa, awa sanaumbalidwewa mwina si akhristu enieni. Kuumbalidwa muchikhalidwe ndiye kuti nkwabwino kwambiri, koma kuumbalidwa koposa kumene Mulungu akadakondwera nako ndiko kumene tachita pa ubatizo. Kuti pa ubatizo tachita ngati kuumbalidwa, kusiya makhalidwe akale ndi kuyamba makhalidwe atsopano. Ndipo ngati tili pa ubatizo watisintha kuti tasiya makhalidwe akale ndi kuyamba atsopano, ndikuti tikondwere kuti taumbalidwa mu uzimu. Chimenechi sichikutisiyanitsa ndi anthu ena onse, chikutithandiza kulumikizana ndi anthu ena onse amene nawonso sanangoumbalidwa kuthupi, aumbalidwanso mu uzimu. Choncho pamene anthu akuphunzitsa zosiyana, zipembedzo zikuphunzitsa zosiyana ndi kulalika mosiyananso, Chikhristu chitithandize kumvetsa kuti kuumbalidwa kofunika koposa ndiko kuumbalidwa kosiya moyo wakale ndi kuyamba moyo watsopano, kumene tidalandira mu sakramenti la ubatizo. Ndipo kuumbalidwa kwina kutongokhala kwa chikhalidwe chabe. Munthu amene waumbalidwa mu chikhalidwe sakalowa ku paradizo chifukwa adangoumbalidwa kuthupi. Kuti poti mudaumbalidwa kuthupi pitani ku paradizo. Chimodzimodzi kuti poti mumavala zovala za mpingo, makaka ka mpingo, pitani ku paradizo. Ayi, kuumbalidwa kuthupi kutokhala ndi tanthauzo ngati taumbalidwanso mu uzimu pakusiya moyo wakale ndi kuyamba moyo watsopano. Apostoli awo pa msonkhano wawo woyambirira, sinodi yoyambirira ya mpingo, akupanga resolution. Tisawalemetse amenewa, koma tinguwapempha zofunikirikazi. Choncho potere akufuna kuti aliyense akhale ndi malo mu mpingo posawerengera chikhalidwe chimene wadutsamo, koma akhale ndi zinthu zimodzi, aumbalidwa mu uzimu, asiya moyo wakale ndi kuyamba moyo watsopano. Ndipo tikachita zimenezi
tinkonda Mulungu koposa zimene Ambuye Yesu akunena mu Uthenga Wabwino kuti monga Atate andikonda inenso ndakukondani. Sitikungokonda Mulungu muthupi, tikumukondanso Mulungu ndi mmene tikuonetsera machitidwe athu a zinthu kuti ndife anthu osinthika ndi obadwanso mwatsopano, ndipo akutiyitananso kufunika kotsata malamulo a Mulungu nthawi zonse. Ngati mutsata malamulo anga mudzakhala m'chikondi changa, monga ine ndatsatira malamulo a Atate. Ndiye mpingo watipatsa malamulo 12, ngudzatipatsanso malamulo a Eklesia otithandiza kuti potsata amenewa tikhale pa ubale wabwino ndi mpingo komanso pa ubale wabwino ndi Mulungu. Tiatsate ndi mtima wonse chifukwa ndi mawu amene akutithandiza kutipanga atsopano. Ndi malamulo amene akutithandiza kulumikizana ndi Mulungu, ndi malamulo amene akutithandiza kuonetsa kumvera kwathu. Mulungu atithandize tsiku la lero poyambirira kudzifunsa ngati Akhristu, ndi ubatizo wanga ndidachita ngati kuumbalidwa mu uzimu, kusiya makhalidwe akale ndi kuyamba makhalidwe atsopano. Kodi chimenechi nchimene tasungabe mpaka natsopano, kuti tasiyadi zakale ndipo tagwiritsitsa moyo wawo umene talandira pa ubatizo mpaka tsopano. Kachiwiri, Mulungu atithandizenso kudzifunsa, ndimankonda motani Mulungu? Ndipo ngati munganene kuti mumankonda ndi mtima wonse, nanga bwanji simuntumikira? Nanga bwanji simumulalika? Nanga bwanji simuyenda naye tsiku ndi tsiku mmoyo wanu? Ngati mumankondadi, mumatsata malamulo a Mulungu, tafufuzani zija mumachita zija. Mulungu angavomeredi kuti inuyo mumasunga malamulo ake ndi mtima wanu wonse mukayang'ana moyo wanu wa tsiku ndi tsiku. Amen.